Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City Mayor Nelson Legacion nagsangat ng cyber libel case kontra sa sarong persona na subot nagpapakaraot sa SAIA. Public Safety Office kang Naga nagaangdam na sa paabuto na Penafrancia Fiesta asin bar examination 2023. Sospek sa pagpabakal ng illegal na droga sa Calabanga, Camarines Sur, arestado sa anti-drug by bust operation. Blessing and turnover kan bagong pakarahayon na administration building kang Naga City Science High School, ginibo kasubagong aga. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Naga City Mayor Nelson Legacion kinumpirmar ang pagsangat nin kaso kontra sa sarong persona na nagraot subuot sa SAIA sa paagi ng social media. Ramon ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Cyber libel ang isinangat na kaso ni Naga City Mayor Nelson Legacion sa DAPA pinagpangaranan na persona na subot nagpakaraot sa SAIA sa paagi kan social media. Inako kang alkali na 4 na taon niyang pinalampas bago nagdesisyon na magsangat nin formal na kaso. Alagad, antes na pinag-file ang kaso, pinurbaran pa subot ni Mayor Legacion na kaulayon ang ipinagrereklamo para makumbinsir kang alkalde ang saing sadiri na kaipuhan talagang magsangat nin kaso. Pero ang ginibo ko, dahil muna ako nagdiretso duman. Naghapit muna ako sa harong kay itong kakasuhan. Tamaot kong mation ang sa kuyang sadiri. Gusto ko man i-assess kung idadagos ko pa ba o dain na o pabayaan na lang giraray. Kaya lang si kasimbagan ka itong respondent, iyo man mismo ang naging basihan para ako magdesisyon na kasuhan siya. Duman sa conversation, pagluwas, nagtaong galang po ako. Inapot ko kung siya talaga, ito, ang simbag iyo. Pagkatapos, ang sabi sa kuya, baad nga ipagadan mo ako? Ay, nagulat po ako duman sa sinabi sa kuya. Sabi ko sa iya, ay mayo man, grabe man niya ako ang paghiling mo sa kuya. Mayo man po niya ako sa karakter ko ang magpagadan. Pero, yun niya si Pero, right there and then, nagdesisyon na ako na idagos. Pero niya ako, paprangkahon ta ka na kakasuhan ta ka. Mahali na niya ako. May pangapudan asin angat man ang alkali sa Sisayman na igong tuyaw sa saing liderato na maglantad asin magtaram. This is therefore a warning duman sa mga nagpapalakop kan istorya. Dahil na kamo mandamay, kamo na lang mismo magtaram kamo. Tamay na dadamay na iba. Kamo mismo, dahil kamo matakot. Kung nagtutubod kamo na may ginigibo akong kalukuhan sa Naga, kamo mismo, dahil na kamo manggamit nin iba. Hilingon ta kung makusog ang buot. Mientras tanto, kinumpirmar pa ni Mayor Legacion na igwa pa silang inihahandang kaso para sa iba pang persona na nagpapakaraot subuot sa SAIA. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, may lead naman subuot si Mayor Nelson Legacion kung si Isay ang nasa likod kang sarong Facebook page na nagpapalakop ning salang impormasyon kontra sa SAIA. Matao subuot siya nin ibang detalye sa bagay na ini ang alkalde sa tamang panahon. Ibinulgalman kan alkalde ang pinaghahalian subuot kan mga pakaraot sa SAIA ang hali man sana sa dati niyang pag-iriba. Halimbawa, ining bagong Bicol, may lead na ako kung si Isay ang nasa likod ka ini. Sa tamang panahon. Sa iba pang Bareta, Public Safety Office nagpe-preparar na para sa kasiributan sa Peñafrancia Fiesta. Pagbilog kan Joint Operations Center as an interagency task group, pinagahalat na sana. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Halat na lang kang Public Safety Office na pinamamayuhan ni Mr. Rene Gumba ang executive order ni Mayor Nelson Ligacion na nagkikirar kang Joint Operations Center para makapagpuo naman subot sinda sa paglatag ka mga gigibon sa paabuto na Peña Francia Fiesta. Ang Public Safety Office iyong nangingenot sa pagkirar kang Joint Operations Center sa payo kang Interagency Task Group. Huli taharos mayo ng restrictions sa COVID-19. Asahan na subot ang mas dakol na mabisita sa syudad kang Naga ngunya na bulan kang Septyembre. Aron kang nangyari last year, open na. Bukas na, so fiesta. So mga restrictions mayo naman kitang nadadangog na i-imponer. So antisiparanta na aron kang nangyari last year, dagsa na naman ang mga tao igisa sa tong lugar. Kung igwa man sabutin pagbabago, ini iyong pag-deploy kan augmentation force sa syudad kang Naga na pag-uulayan sa Joint Operations Center. May saro lang pong pagbabago ngunyan, garo targeted sa mga interventions ta. Halimbawa, so augmentation, baka dahil na kinakaipuhan na buong bulan, yaon. Baka targeted events na yaon sa mga augmentation forces ta. Kung okay yan sa mga pag-iriba. Yan po ang kabali sa mga uurulayan with the Joint Operations Center. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na Bareta, bar examination ngunya na taon liwat nagigibuhon sa syudad ni Naga. Public Safety Office iyo giraray an mangengenotan sa paglatag nin seguridad katuwang ang Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Sa ikatulong pagkakataon liwat nagigibuhon digdi sa syudad ning Naga ang bar examination. Pinagtalaan ini pakatapos anakan kaseributan ngunya na Peña Francia Fiesta. Susug ki Mr. Rene Gumba pamayokan Public Safety Office ang mga nagtatrabaho sa Peña Francia Fiesta iyuman ang maseribot sa paglatag kan seguridad sa bar examination. Ang sarong malinaw digdi dagos su bar exams igdi sa laog kang syudad, and sarong development dyan garo i-incorporate na sa preparasyon kang Peña Francia Fiesta, so preparasyon ta para sa bar exams. Mayo na ning suway na grupo na makapot kayan, kundi dire-diretso na, so trabaho kang sa tuyang Joint Operations Center, makakabali na po so pagsuporta sa bar examinations. Regular man subuot ang pagpapaabot in impormasyon kan Korte Suprema sa lokal na gobyerno kan syudad ning Naga. Kabali man subuot sa kasuguan ni Mayor Nelson Ligacion, iyo ang ipadago sana ang suportang itinatao sa Korte Suprema para sa bar examination digdi sa syudad ning Naga. Dahil sa nagagiraray ang saro sa binyo kan bar examination, dakulang tabang man subuot ini sa mga matik ning bar exam na harani sa syudad. Ang sabi kang sa tuyang alkalde, hanggat mapupwede, sana dire-diretso taon-taon masuportahan ta ang Supreme Court, and then kasabay din kaya kaini nakatabang ini sa mga estudyantes ta na harani sana so exam dahil na magastos paduman sa Metro Manila. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, disiplina asin sigidong training ang kapital kang gymnastic team na mapapalaban sa PRISAA 2023 ngunya na taon. Igigilid maninda ang pungaw sa pamilya para sa onrang dadarahon sa Bicolandia. Yung away po kami sa parents po namin, kami lang po yung mag-aasikaso sa amin doon. Sa dati po, pa-easy-easy lang po kami. Ngayon po, todo-todo po yung training namin. Work harder po para makamit din po yung goal namin na magka-medal. I-discipline po yung sarili. Pray lang po basta pray po for God. Please support our team. Thank you po sa mga nagsusupport po sa akin, and sana po support nyo pa rin po ako. Sa pagbabalikan Newsbreak, sospek sa pagpabakal ng iligal na droga sa Calabanga, Camarines Sur, arestado sa anti-drug buy-bust operation kasuudmang hapon. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a seat
of coffee-inceptus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, blessing as in turnover kan bagong pakarahayon na Naga City Science High School, ginibo ka sa bagong aga. Uya ang sakuyang report. Sobra sa 1 milyon pesos ang pondong pinagtagama kan lokal na gobyerno kan Naga para sa renovation kan administration building kan Naga City Science High School. Kasubagong aga ginibo ang blessing as in turnover kan pinakarahay na edipisyo. Presente sa okasyon sinda Mayor Nelson Legacion asin mga konsehal. Principal kan Naga City Science High School na si Erwin de los Reyes, mga maestra, estudyante asin mga taga DepEd Naga. Sa mensahe ni Mayor Legacion, siniguro kaini ang dagos-dagos na suporta sa nasabing eskwelahan para sa ikararahay subuot kan kalidad ng edukasyon para sa mga estudyante. Ano po ang papel kan lokal na gobyerno kan Naga? Kami na po sinakasuporta. Given the resources of the city, making use of what we call as Special Education Fund. And starting the year 2022, bako na lang po Special Education Fund, maging portion kan Local Development Fund, ginagamit nila para sa edukasyon. Yan po si pagkakaiba.
Nagpaabot manin sobrang pasasalamat sa lokal na gobyerno kan Naga si Principal Erwin de los Reyes sa tabang na pinagtao sa Sainda. Ako po, grabe ang pasasalamat sa lokal na gobyerno kang Naga sa pamamayukan sa tuyang action man na mayor, si Mayor Nelson Ligacion sa Dakulaon Puntabang na naidara sa samuyang eskwelahan sa Naga City Science High School. Inilabi ka importante para sa samuyang pag-deliver kang libre as in di kalidad na edukasyon para sa mga naging mga kaakian. Ini si Antoinette Eduardo para sa GNN TV48 Naga Newsbreak. Sa iba pang bareta, 22 na partisipantes hali sa manlain-lain ahensya kan gobyerno arog kan RHU, PNP, BFP, MDRRMO as in DepEd ang aktibong nag-atindir sa Basic Incident Command System and Emergency Operations Center Training Course para sa lokal na gobyerno kan Kanaman Camarines Sur. Obheto kan nasabing training na madagdagan pa ang kaaraman as in kakayahan kan mga nagpapartisipar pag-abot sa ICS as in EOC. Sa police report, pinanginotan kan Regional Police Drug Enforcement Unit hali sa Team Camarines Sur as in Team Naga sa pakikipagtabangan kan Municipal Drug Enforcement Unit kan Calabanga PNP sa pakikipagkoordinar man sa PIDEA Camarines Sur ang anti-drug buy-bust operation kontra sa suspect na si Bill Caceres E. Esperon, residente kan Zone 4, Barangay San Francisco, kanasabing Banwaan. Kabilugan na 55 gramo nin subuot shabu na may street value na 374,000 pesos ang narecover sa suspect. Nangunyan yaon pa sa kustodiya kan Calabanga PNP, mientras na pinaghahalatan kasong isasangat kontra sa SAIA. Sa iba pang police report, marikas sinaging pagresponde kan mga tauhan kan Naga City Police Office Station 1 kung kaya nabawi ang cellphone na pagsasadiri kan biktimang si Randy Olmo na pinagkuakan suspek na si Noe Angelo Datoy kang Zone 1 Obrero Street, Barangay Tabuco, Syudad ning Naga. Susog sa reklamo kan biktima, naglalakaw subot siya sa may Cacer Street kan mamatian niyang naggabat ang sa iyang bag. Sa iyang pagsalingoy, digdi niya nahiling ang suspek na kaput na ang sa iyang cellphone na tulos nagdulag. Matapos makapagsumbong sa mga pulis na nagkondusir nin follow-up operation, kaya nabawi ang cellphone kan biktima na tagaduman pa sa Barangay Tabuan, Instansya, Iloilo. Kan pag-report kan si biktima sa Police Station 1, inapot kan investigador ko na lalawgunan si suspect. Sabi kan si biktima, kung may hiling ko po graray nga, mabibisto ko. Kaya ang ginibo kan investigador, normally yan ang ginigibo, taigwa na kita mga pictures sa Roads Gallery kan mga dati nang may mga kaso na lalawgunan niya ang suspect. Ang suspect, napag-aramanta na igwa ng dating mga kasong theft, saka igwa pang sarong violation of RA 9165. Kaya madaling nabisto, sinusugkan sa tuyang mga pag-iriba, and eventually, nyaon lang duman sa harong ninda, nyaon lang duman, itinuklukan si biktima, and eventually na recover si hinabon na item. Sa iba pang bareta, anum na aldaw na intermediate art class sa V-Gallery and Museum mapuuna sa masunod na simana. Ang detalye sa report ni junior correspondent Karin K. Escaro. Persons Deprived of Liberty solo exhibit by Dr. Helen Mogan as in Bicolano artist na si John Namar Salvosa nagkakapirasa na yan sa nagkaigwaning matrayumpong exhibit sa V-Gallery and Museum. Ngunya na maabot na pet sa G's hasta 16, magkakaigwadig din in 6-day intermediate art class. Sigun Kibam Fajardo, V-Gallery and Museum Supervisor, bukas ini sa gabos na gustong mag-level up ang artistic skills, asin sa gabos na estudyante na gusto pang makanood. Obheto pa kanasabing intermediate art class na mas manuodan asin maitukdo ang mga proper techniques manungod sa art. Yung main goal namin is hindi lang para matuto yung mga estudyante, kundi yung maituro namin din yung proper techniques na alam din namin na pwede namin i-share sa kanila.
Iniimbitahan man ang gabos na mag-enroll sa nasabing art class. Iniimbitahan ko po kayong lahat na mag-enroll at pa-experience ang pagguhit at pagpinta. Meron po tayong gaganapin na 6-day intermediate art class na gaganapin sa July 10 to 16, 1 to 5 p.m. dito po sa Gallery Museum. Magkita-kita po tayo and maraming salamat po. Karen K. Iscaro para sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sa mayong official Facebook fan page GNN TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Nakom sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.